Voi a casa mia non ci dovete venire E poi che tu che se la chiami pure casa? Sei in ritardo Pagodomani, sono rimasto d'accordo così Se non ci credete chiamate pure la signora Lucia Sai qualcosa tu? E vedi sul telefonino se tieni qualche chiamata E' la verità, ve lo giuro sui miei figli Dammi un poco il telefono Ah si? Vabbù Vabbù ricevuto Ho potevo pure avverti Lucia Ma fa fatica pure per senza niente Torniamo noi E stavolta fatta trovare se non mi cazzo, vero? Amici Niente di personale Ecco, ho già mi fatto un'idroppi voto Oh, figlio Ehi, è me Lasciatelo stare, mi pago io Eh, bravo Lucia Ma noi di questo che ce ne facciamo? Vale più di mille Noi prendiamo solo con tante Anzi, sai che facciamo? Ti do il tempo fino alle otto Valla a vendere e portami i soldi E tu non te la mandavamo E questa volta ringrazio tuo figlio Che ti ha salvato il culo E ammucendo Giannini Grazie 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 Grazie